One of the problem of poultry farmer is the infection of lice on poultry. As I explain it in English, I will also say it in Yoruba for my non-English speakers. Lice is part of ectoparasite that troubles farm animals, especially poultry. It hides under the feathers in hidden places like the armpit, like this body, just exactly under the feathers. Before you know it, it will continue to affect the bird. One of the problems of the poultry, especially the bird, is that it will be making it uncomfortable, and no matter how you feed your farm animal, your bird, it will continue to lose weight. Apart from that, a bird that is affected by lice, the lice will be sucking the blood of the bird, and it will not allow it to grow according to how you are feeding them. So, poultry farmers, I will admonish you to watch out, especially under the skin, under the feathers of your birds, like this. If you notice any lice, that is signs of the animal being uncomfortable by the presence of ectoparasite. Ní tí à ń sọ náà ni wípé iná ara a máa bá àwọn adìẹ jà, pàápàá jùlọ àwọn adìẹ tí wọ́n bá ṣẹ̀ṣẹ̀ ń dàgbà tàbí àwọn adìẹ tí wọ́n bá ń yé lọ́wọ́. Adìẹ tó bá ti níyẹ́ lára dáadáa, òun ni iná ara ni ọmọ bá jà, torí pé abẹ́ ìyẹ́ yìí òun ni àwọn iná yìí òun ni wọ́n máa wà. Bí iná ara bó bá mú àwọn adìẹ, kò ní jẹ́ kí wọ́n dàgbà bó ti wulẹ̀ ká máa fún wọn lóúnjẹ tó. Nítorí náà iná ara kò dáa lára àwọn adìẹ. Lára ohun tí àgbẹ̀ lè ṣe òun ni láti rí àwọn olùtọ́jú ẹran ọ̀sìn tí a mọ̀ sí veterinarian fún ìrànlọ́wọ́ ní ọ̀nà tí a fi lè gbà láti fi gbógun ti iná ara. Abẹ́ ìyẹ́ ní ara àwọn adìẹ tí à ń ṣe ọ̀sìn wọn, òun ni iná ara ni ọmọ wà. Bí ó ti wulẹ̀ kí á bọ́ wọn tó, kí wọn ó jẹun tó, wọn ò ní sanra, níṣe ni ara wọn ò ní balẹ̀, òun ni wọn ò mọ̀ rù wọn gbogbo. Tó bá jẹ́ adìẹ tó ń yé lọ́wọ́, kò ní lè yé dáadáa. Tó bá jẹ́ adìẹ tó ń dàgbà tí à ń fún ní oúnjẹ, kò ní lè dàgbà bí ti wù ọmọ. Iná ara tí a mọ̀ sí lice kò dáa lára àwọn adìẹ. Fún ìbéèrè tàbí ohunkóhun tó bá rú wa lójú lórí iṣẹ́ àgbẹ̀, ẹ pè 080-340-34381 080-340-34381. Orúkọ mi ni Olóyè Rasheed Adémọ́lá Adébọ́lá. Gbogbo àwa àgbẹ̀ àníroko fẹ́yẹ jẹun.